Mondoligun, tumi bekkune gom ago bilinei mui mone gorong, bego akkene Probhu Jisu Krista nange bekkunore ajar ajar salam janangor. Ei 2011 sonot amar gom hobor prochar majo sigebar boibo tun sigebar nombor 6 loi ar 7, 6 nombor, 7 nombor, YouTube-ot thobatte mui more daitto di oye. Edokke gurinei toma mujungot thiyene hoda hobatte ekkittedi mone hong hub huji oyong. Tomare debar mone hong kintu de no arong, COVID-19 otte beraberi program guri no are, mondoli khom gorana, benit, bormana sei program hissu guri no are. Sedokke somoyot toma mujungot hoda hoi paribatte mor gom somoy Isore more di bilinei mui mone gorong mui hub huji. Bible ekkan jagat madebong puron niyomottun, Chakma hodadi amar nei ikkunu, senotte Mizo hodadi mui made sang. Ei amar sigebar boibot Bible madebar tho oyede sittun ekkan jagat. Isai 6 bak 8 adi loi ar 9 adi. Tin, tu nge ka tirh anga, tu nge ka tan kal ang, tiin Lalpa aw chu ka hria a. Tichuan keiin, kei heta hi ka awm, mi tir ta che, ka ti a. Tin, ani chuan, kal la, he chite hi hrilh rawh, bengin a hriat zawng hria ula, a ngaihna erawh chu hre suh u, hmuh chu hmu ula, hriat erawh chu hre suh u, tiin. Iyot lega oyede, muni Isaiah idu Probhu robo lunginei, mui hare di padem, mote hona jebo bilinei Probhu robo mui sunong. Sei hodagan suni matro mui hoyonge, mui agong Probhu, more di pada bilinei, mui hoyong bilinei, muni Isaiah te ei hodagan hoye. Isorottun badi gurinei bor magi. O sorgo Probhu, mei doye gojen. Ecche amar sigebar boibot 6 nombor. Nije jeinei aji jadonde sigunore udar gorana sei sombonde. Tor pobitro hoda sigebatte, sorgo Probhu, ami arambo gurir. Tui ama loge songe thenei, more bol dinei, dole gurinei mui hoi parong pa. Aro suniyegune, ei hoda siyeguneo bekkune ami dole gurinei siye pari para, aro tottun pobitro atta boledi gyan buddhi nuo gurinei totte mui agong, mui more di pada bilinei amiyo tore hoi pari para, sorgo Probhu, ei hodagan tui amare ashirbad guri dicche. Amar ajar ajar pap hema guris, tor po Jisu Krista nange tottun bor mailong. Amen. Amar sigebar hodagan olode, nije jeinei aji jadonde sigunore udar gorana. Nije jeinei. Ami nije ja porette. Aji je atta udar guribatte ami nije ja pore. Hedokke gurinei ami jebong, se hodagan ami sigebong. Akmulim hoda. Aji jadonde sigune jibon pebatte Jisu te nije ei songsarot einei manobor sainne guri jormo oyegi, dasi dokke oinei, nijere nije nomro oinei, niroj oyegi. Ami muktigan pebatte te nije se haman gocche. Tar haman guri purenei sorgot neja oyede Jisu tore ar more tar haman guribatte tar mone hoi aji jadonde siguno sidu ham gom hoboran prochar guribatte amar nije ja puribo. Aro 1 nombor point-anot edokke gurinei aro lega oye. Aji jadonde sigunore udar guribatte tara sidu ja pore. Aji jadonde siguno idu gom hoboran prochar guribatte ar udar guribatte ole male tara idu jeinei tarare udar gora porette. Se hodagan edokke gurinei amar sigebar age. Aji jadonde sigunore udar guribaran olode juddo gorana. Isor ar Soitanor juddogan. Aji jadonde sigunore udar gorana haman. Udar guribar haman olode juddo gorana ham. Isorbo loi sunibo sere juddo gorana se haman. Mondoligune ek somare sei juddoganot sonigo sanni guri somare ujeinei ekjoneo ami no jeinei thei no paribong. Sob somoi ek somare jeinei sei juddo jagat ami jei. Je huno jone jirebar no saje. Mondoliye ami aji jeye apta duribatte program ami banei jire no thene ami judi je bicche joggo soniyogor dokke ami obong. Aji jadonde sigun udar gora porede deginei hobor peye mondoligune ekkettun bej gurinei tarare udar guribar haman guribatte babi sa puribo. Rok bol sangadik guri amar horoj gora puribo, tara sidu mondoligune no lungilegoi, odo jagat pap guri guri thebak. Pap guri guri thebak, sei jagat murinei norgot jebakkoi. Mijogune jokkene nuo nuo Christian oyon, olor guri no than. Tara bei bonun, obicche jigun, aji jadonde sigunore udar guribar haman guribatte jan. Boj kaliye dol, gabucchi gaburigune aro jak jak guri prosarok dol, krojo soinik, sedokke gurinei nang thoinei, jo pajeinei Jisu haman tara gocchon. Sedokke gurinei ikkunu Mizo bekkune ami 100-e 100 Christian ami oye bilinei oyon, tara hoi patton. Sedokke gurinei ecche amiyo CBC member-une aji jadonde sigunore udar guribatte ami nije tara idu jeinei tarare udar gurinei thebatte Isorbor sasti jagat agunot tara no puribatte ole male amar bei bonune, ama nije Chakmagune tara udar obatte, Jisu Krista udaran tara nije experience guribatte amiyo tara idu jeinei, tara gorot berenei, tara loi hoda hoinei, Jisu goman, Jisu Krista udaran tarare hobatte tara idu ja pore dede siyen amar monot ragei. Aro 2 nombor point-ot aro somibong. Aji jadonde sigunore udar guribar haman manjo adot thobar noi. Aji jadonde sigunore udar guribatte haman manjor adot ami thoi no paribong, siyen guri no pare. Jisu Krista te nije amare udar guribatte sorgottun madit pritimit laminei, mane rup duri amatte te lammi. Te nije jeye, mui no jem, tumi jeyo, te no hoi Jisu Krista. Sedokke gurinei amiyo mui no jenei te jok, sei hodagan, sei monan amar monot thoi no paribong. Amar hamakkai ami nije ja porer. Israel bongsogune soitto diye jaganot jadonde lokkene sutrugun jidibatte juddo gora porede lokkene Reuben ar Gad bongsogune Jordan soran par no obatte tara Mousire hujuli gocchon. Iyot mistake, printing, translation mistake age. Translation guriye bo Reverend A. Chandra Joy Tongloyo ami hoye Mousi tarare hujuli gocche gurinei lekke. Siyan no oi, tara Mousire hujuli gocchon bilinei madana legana. Siyan amar monot raibong. Aro ekbar made sang. Par no obatte tara Mousire hojoli gocchon. Te Mousi tarare uttor dilode, "Tomar beune juddot jeyon, tumi sannye guri theba nahi? Hittei Probhuye dede dejot no somibatte tarare sahossan more dur." Number 32 nombor 6 adit. Sedokke gurinei age puron niyomot. Sannye guri hoye. Juddogan mojong dinei, jidinei sotto diye oye dejanot somibatte, nije jebatte Probhuttun amare mone hoi. Jisu Krista, Probhu Jisu Krista te amare mone hoi de, ami nije juddo guribatte. Sei juddogan olode gom hobor ana, no, hobor no piguno idu hoinei, boj jadon de, aji jadon de sigono idu jeinei tarare udar guribatte Jisu Krista amare mone hoye. Se hodagan ami bekkune amar monot raibong. Aro next point-ot, aro 3 nombor point-ot edokke gurinei age. Kristor meyagan amare bole jure padeye. Kristor meyagane amare bole jure padeye. O, Isayo idu Probhur hodagan lungegide lokkene Isayo olo guri no thai. Probhuye tare hoide, "Hare mui padem, hona motte jebo?" Hoyede lokkene Isayo, "Mui iyot agong, more padana," gurinei Probhuttun mone uttor di. Amiyo muni Isayo dokke gurinei Probhu Jisu Krista amare, "E Chakma jagat, Chakma Christian no oyegun, aji jadon de siguno idu, jeinei jei, tarare udar guribatte, ama song Chakmagun udar guribatte, haredi padem, mo jai hona jebo?" bilinei Probhu amare dager. E muni Isai dokke gurinei ami Probhure uttor di paribong ni, "Mui agong Probhu, more di padana," bilinei. Sedokke gurinei amar hona usit Probhu idu. Aro procharok Pole Isoror doyegan padeye settun duri, peyede settun duri Isoror gobin meyegane doyegano gom hoboran prochar guribatte padeyede siyen te hobor peye. Se haman no gurine no parede hobor peye, jedok pare ham gurileo podani guribar nei. Doyegano darai baiddo gora porede siyan hobor pelo. 2 nombor Korin, 2 Korin 5 bak 14 adit sedokke gurinei age. Aro meye darai pada oide hobor penei baiddo ja porede siyan hobor pai. Kristor gom hoboran prochar gurinei tar bek jinghanigan ses gocche. Isoror doyagano gom hoboran hobor no pande siguno siyot procharan Isoror meyagan jigune peyon bekkuno daitto age. Jene onyo manjo sidu Jisur gom hoboran prochar guribatte amare daitto diye oye. Isore jebatte haroreyo no de. O, Isore jirebatte haroreyo no de. Thuman, apta aji jadonde sigun udar gorede ham, judi manjo adot rage, Soitane sangadik gurine huji obo. Ei aji jeye apta udar guribar haman ami judi no gurile male, ami judi no guri, Soitane he huji oi. Senotte Soitane huji no obatte, Soitane mono duk obatte ole male, mui nije, tui nije ei haman gora porette. Bicche jigune ege ege paride ham. Bekkunottun age, amar hai agonde, amar padali, amar gom somajjegun, amar bhei bonun, amar sodossegun ar amar adami moddettun aji jadonde siguno siyot gom hoboran prochar guribatte Isore amare mone hoi. Mui idu agong Probhu, hoi paribatte Probhu siyot nuo guri gojei dibo nijere nije. Kristo idu onyo jonore nijebatte nije jene aji jadonde sigunore udar guribar haman mon dinei guribong. Ecche ei nije jene aji jadonde sigunore udar guribatte hub lage amar. Ecche Mizoramot, bana Mizoramot babi seleo 1 lakh Chakma population porjonto agi Mizoramot ami. Kintu 1 lakho moddhe ikkunu 10,000-o no oi Chakma Christian. Hitte ole, se hitte hoyong, hitte hongor mui se hodagan. Amar CBC member-une amar daitto, bor daitto, biret daitto age. 90,000 porjonto Christian no oye. Aji jadonde manuj agon amar song somajje, amar song Chakmagun. Siguno idu tara idu jeinei. Hono foreign sidu jano pore amar ikkunu amar niji jagat, amar niji adamot, amar sero palat, amar song somajjegun, amar adamegun, amar sodocche, amar bap, ma, bei bon agon. Sigun Christian oye guno idu ami nije jeinei tarare udar guribatte Jisu Krista gom hoboran ami amar ho porette, se haman gora porette siyan. Bekkune amar monot raibong, ei hodagan hub gom. Ei 2011 sonor amar gom hobor prochar majo siyebar boibottun hamakkai Probhu Jisu icche gurinei CBC member ikkunu 10,000 no oleo, ikkunu hom oleo, Probhu Jisu Krista ama loge thai. Probhu ama loge thai, ami no dorebong bilinei, mujungedi jeinei udar gorana haman ami judi guri, jadi gurinei goda Mizoramo Chakmagune Christian oi paribek. Sei daittogan amare di, sei daittogan hitte Probhu amare di hole malen. Probhue amare sit puri, amare hoj pai, amare gom pai. Tattun ashirbad pebatte ei gom hobor prochar gorana haman gotte gotte, aji je apta udar gotte gotte, heye pukki, apta pukki ami mujungedi unjol obong. Se ashirbadan pebatte Probhu amare mone hoi senotte ami nije jeinei ei prochar haman, aji jeye apta udar haman ami guribatte bekkunore mui tomare hojoli gorongor. Aro hobulo guribar hodagan ek point age. Aji jadonde sigunore udar guribatte nije henguri jebong siyan hula gurile gom obo bilinei siyan ami nije nije hom gurinei September majot, ejette majot ami hom gurinei siye no paileo nijere nije pujor gurinei aji jadonde apta udar guribatte nije henguri jebong siyan. Hi guri parim, hingiri mui jem, se hodagan dole gurinei monot babi sebatte mone hoide ai, amar boibo baneye boi de, siyan amar monot raibong. Settur gurinei amar 6 nombor siyebar boibo, ettun amar siyebar thum guri. Isore tomare ashirbad gorok.